Previously on Yangu Comedy Series. Madwala, asikibali. Nilibuni kwa maana tuzilibuni. Achibwa nyanda sasoka. Zimelinda kaine jenke kumudwa. Kifuka jani. Mawa mawali au pito kote. Mamesa jisu saku dani? Saku bwera. Inapa kikalejo ndiudiga ndama. Ndi apapo pa kubwera kandega kaka. Mwakaona? Kikalejo jani kini? Gani za mpaka na se 15 vini kuteka chata zibele zijazo even ambuye andi yankulauta musieni kapolo wa ambuye aende munga kapolo wa ambuye inesa mena nene ya muji kuri ne ndiri pano sindu kushoka mura joge ndiri ndipo tiene mkalongeza kalundu anu muzipita ino ndiye mushoka ine ndiri pano mushoka ndiri Soma kuma mene bwa. Iwe. Oza semangirira atu. Kani yake? Asipingalira. Was the okay. But serious note. Ukuzoma uzweni? Wanne kwa ngana kunamiza ndikuziwa ina. Kosi wani kubile. Komo kuli kwini ndikuziwa. Ndine wake bwanji. Tipange bwanji. Misho ndio mwana nena mwijatu. Yeni kuzo mene uli kwini ndio limu ndichova. Ndi kuzo mene uli kwini. Okay, jabu. Ndilibera nyumba. Ndendo zo mubera. Okay, yamulwanga bwa. Podi muri muri nyumba ne baraba muzo kali kwacha. Azigwaso. Mwamzizwe. Neso ndikajanga ndikugwa ndrama imwe nanna izo muri nyumba iza. Kanga dikayo jeberako. Ndi muzo kuli neni ngunena mungu libira mina miezi 3. Basti kana 5. Kuli mesa? Bwaje bwaje. Ndi basidu. Yeah. Kuli mwakabwaje. Ndipo nisani sokose swapa. Ikawa masokose wangu limbana kana zo kai. Mesa. Darani. Tabwe. Ndukiza misho simu kufuna ne mfana tani kala zimbi sasa mezo. Okay, wendile bira. Miezi 3. Nje wendile bira. Sakalungu nami. Aiwe. Kwini tu namba sokuti ali kuchilazu. Timasikia palo saba training bacha, palo sabeni beni bacha. Ngatsika palo sabacha, timapita mmuzi mwa mpezeni. Ndimo mwakhalu kwini kwawo. Okay. Alumeni. Okay, abanende bene kantenga. Demu bila munyamuka bila ntenga msana bange. Ndigonza banje kodi. Mugonza? Mukakanga ufika ku mukakwera chilazu mlimbi muti. Yerusa midima road. Amwaizi weneja? Kaya mina njobira wankando kuti. Mwana nifana ndikasikira palo saba trading. Palo sabompo kakangusika. Kafusa makhala njinga, makafusa njinga ndufuna mmuzi mwa mpezeni. Basi kwini mwa mpeza. Okay. Abande chonde yambe ndibira kumanza, ndibira kwa ntenga yeyo. Ndibira taso kumanza kantenga mwana. Basi. Nazo mpangiro. Ndibanga usana ndabo. Iwe ndibanga adigo. Yunis. Basi kama kweli kukona. Muza fela kutulo tu. Muza fela kutulo. Kuja basi maja bidabino kwa basi kuza ngokona rosa tubira magoti kuzili panga exercise. Usiku nende batocho. Kana wa head brain. Sha iwe. Gana likuti. Sinduza mabisa. Sana fike bana? Sinduza sodwa jokapo. Kuma sinzo kumona vita. Kama leo akafuna nyumba tu. Nyumba? Nyumba. Nyumba ya jana. Basi azika kama muzika kama wele goko. Bana uponda to banana. Nyumba ya renti? Ya renti. Osa ujikana muno iya. Mwakula. Mweleza? Mweleza? Ineni kwa makolo wanga nacho kako ndindi 18 years.
kukaphunzira kusauka uko pena kugona ninjala nde munthu makhala kuti ukukula mene mwane nazo ine ndagwirizana nazo apo ndezi khadi bwino kwambiri kuti tipite uko kuti kambe banja lathu la fresh unokodi ofunika tikule mukule kumene kuti mphepete mwa koma ndesana nduzololo kasaka nyumba yangu nde basi ndezake ngada kuganiza kuti kamene ndikhulukira kawali kusana piteko akunama atu mamba ndapangira tichiganizo final utamangisa ndikutamangisa chikwana bwino tuka chikwa majaira tikambe simaonesa chiri family ulitafunira chizungu mweneko enda kusatu abwera fana ndama yakusika ndikagula ndiwo amunanga lero simunapike sindinapike lini kule ukitchen kulibe china chicho sekonkhala nato ekhaekha basi nendifamu ndibasa ndama ndikagula musamaga wetu zinthu zinazi pachazima matero moti mukaona kuti zili ndu pamene amwalita bwene kuti zili kuno ukuli family ilu ndi ayikulu kapika chimpoto zimakhala zatha masana chimpoto madzulo mukupasani 5000 mukagule nyama ya mbuzi 4000 1000 yo mubwerese palibe zoti kugwinya mukamati family se mukunena ndandina pali inu ine kuzabwanyi na Eunice mang'ono wake enawo ena wandikwathamangisa awo apita kumene kuko akayambe life yawo yabwino inachi ndapanganosadya kungochoka ndi njala azipita aso mwamba nemwalusa izi ndizaini ndi mwonayo mwena ndaba bajenje jodi bangazotani ndikunyamuka kumende ndikapulira suri ndikapulira 1000 ndikufuna ena ndikazi wanu ngati simbweresa ndikuswanitu mbweso mimi ndalusa ndi 1000 ndio mweyo 1000 mukana ngati simakobiri mukaitole pano masiku ano bweresa machenji changacho zulowera Hello? Gani? Uli kutiko kodi? Hakufuna ati kuna dadako. Tapanganiza changu ine ndipita kusika mbwere changu pano pakufuna nyumba. Fulumire sanga. Sizochedwa apa pasuti ngomedwe so pene popo. Ndapita kusika. Okay. Shoko Mr. Shoko muntu wakulu kwambiri kosa mbawa Maja mauna komande apa mwazula mwana bullet mwana puli majana para Shoko msemu shabu kazi zina kuna Tracy ndibone ndakulandira ndikwanda ndi manja awiri Triza ziko ukalo umasuka poli panene ndi Messi ukafuna mtongeza nayo kakati kwanu kwasimidwa ndani uzibwera kwa ine Ashoko aba kukunda kukhala losali Sicilia mune kazozungula ya mutu kulile seino abo Shoko baba ne mwazula ule mwana Shoko Atriza Triza anipeta uyu ni Messi ndabuza sokale nisadzamve nisadza kuone ucheza nuyo Shoko ngati kumpanda kuno manyumba osewa awakwaona kuli munthu amene ali nkhalidwe lonunkha laumve lauchitsiru osati kumpanda kose kuno koma tinene kuti ku dziko la Malawi amene ali mtsogoleri wa dziko wa anthu opepera ni dzitsiru kapena akhalidwe lonunkha ndendikaluya mwambapo eni mapasandule mashoko mwandipetsa ngati ukufuna upeze banki ya anthu olandazi munanzawo kapena anthu amene ali nkhalidwe lonena kuti la mabodza president wao ndamene kati ukufuna anthu otsiluka kapena mkamufuna udzivala motani president wake namene headmaster wasimamuna manipetsa ndiye nisadza kumve kapena kukuona ola mmasomo ngamo kudeluka kuona kuti uyeza ndi Messi ngati ufuna ukhwete ali nkhalidwe lonunkha pamalo pano
Achokochoko, mudipa. Nakula ngangala achokochoko. Sini kufuna kwa kisa bwani mlendo mave. Sini kufuna kula kuisandi ya posa kabu no mlendo nyengele fika chaini. Na kwa sanule. Wale unataka mfanya triza. Wakabiliza. Chakularu lazima siku ya kuiga ni bakalanga. Kazi ya kusiwezi. Amena kuswali mikulu kazi. Saudizoria. Akona kazi mkubwa unataka mbele. Muwasanya lula zote. Ni mwana kwa sababu kwa ule. Kodani. Mungangalule jani. Inuzongalwa sanuza keza. Mumusa. Uina mina wenga tukalibu hapo. Iwe karibu lao. Ubirize gudi. Iwe kama bidiliza. Agarelo. Akwasinta zova. Bilani wabidilize ndani. Hensaro. Ashoko masere. Abibani. Rasera maswabani. Tieni. Rasera maswabani. Siko nokungula ndi utani. Zina yake ndi. Kodamnyenyi. Mapoloti bano ndizokazo kanudana nazo zijoka ukozo. Mandivesa umve wake nokauka simungati mwafika mundu ndikungoona zinthu ngumapita kuma kukhalira panga zanzano bwa timuyamikire koma ino sindi panga zanu muyamikire ndikuti timuyamikire ndamene wokongola wooneka bwino ndiye pitirizani ulendo wanu Yerusalemu waso pano tu cha Yerusalemu waso pano uyu ndakulandira kumazina kundani good Triza mulidifu solina tamapuzirana amnyenyo upanga zanu masi moyo wu osamakalira ubangazanza ashoko manifesta anthu apano kaya mudakhala bwanji zochita zanu mumaona zimene komoiro akupanga zanu ayi kodi inu kodi mungamalize nokha sanameya ndipisi yabwino ayi zipanga ni zanu sajede nkupanga za yenu kodi inu chili chonse mungamalize nokha tiyeni Bebina. Kodi masina vi? Masina mesa ali kumaliro apita kulilongwe. Adabwira mmawa. Ndeza livudatu. Tena umafuna yo? Koma ndo kuti ungwauza madala. Ufa sala pang'ono mazulu sukwana. Ndizikafusizo madala ndakumbuse zothamangisa zijameza ali pakumvana sala pang'ono ndijajani. Ndisi tikoma singafuse madala ilo nena kuti tisamuke ndizauza sofa wati singati kuwakumbusa amene kuti zipita. Nempeza tu plan mpeza chimanga tipite kangaisa kangaiwoko. Ani bebe ino njale makondo kupola. Sukana. Kuti mwana mwana jajani. Makaenda kunsewa kwantu sangazi wotole ni njala. Pina kumango limba nayo basi. Katizia kumazulu nemubusa makonda kudya silugwirizane kuli mwana wogolo khala ndi kupira chani bududu ufa watha usapa ngono kwambiri sukumva pangani plan mukagule chimanga tikagaisa baby zinthu sizikwenda olo ku business zinthu sizikwenda ndrama ikuvuta alesa ita kuzoti zinthu zavuta panopa olo kudya kuzoti tizidya mwina pokhapo tikuona kuti thupi likupanga zizomba uzachongojera matama ngaje buno kagule nchiro kapeze ni nchiro ko pita nanzana mama pita kasaka maganyo pita mukape kusaka ganyo ku kasaka ganyo ka kuti tizidya pa kumpano nchiro ndifuna nchiro ngatiso omona ngalama goda mipanda ndozungulira mutu mesa makhafuna agule sima agule chani mapena mango mvesi sana zinthu zikuvuta tizipanga economy zomwe ndio mwana tija chani kodi iwe uja chani ufa wasara sakaru ndama makaje chipi sikusewu prosper asenji long time ase ino makamplanta muno kusochi kungafika pakwale pafupi ndi nsika uchi kukompa ndi anjangu ndikumene makhala atu vuto palibe ase ukoza kubwera ndikumakhala ndi ife weti mpaka uzapeze malo ako kuti uzakhale palibe vuto yetu palibe vuto ase shuga nditu ndiyakundipezatu Diamond. Ino ndienda akaza ujeni ashoko nyuane.
choma mufuna kudziwa ya ndipo mukufusa kuti mutani yayi ndimafuna ndiziwe chifukwa iwe nesikana wang'ono wooneka bwino ndiye ndimafuna ndifunse kuti ndiwe ndi mkazi wa shoko waso pano ndimafuna ndiziwe ndichiti ndichimecho kaya kudziwa kaya kusadziwa pebe ine seme chingakuthandizira komanso ine ndipo ndinawuzidwa kale kuti mu compound munomu palibepo munthu amene amatha kupanga zake uno ndi mmodzi palibe chomwe chondidabwisa chine imene chikuchitika papa kodi tayipa kodi suma ndiye nkazi ake ndovutatu sangopita kuti usamve malangizo anga oho ndi akuphwasamula zipanga zakozo suwati anakuza zili chonse mwanu munthu kufuna muchenjeze munthu funa kuchenjeza kuno bwino usikana ngati usikane mbane nda amene ine ndili ndirama kunoko nthawi ya mazulo pempela nthawi ya zagundika amalemba mwaswera mone mwe ndikuti mwaswera mone mwe chira kuvuka mone mwe mulipasa makobi mukati kuti mone mwe mulipasa makobi ine tuzopana kama ndine sinifuna mamba inu vuto lifana ndikayankhula zina zizachi apapa mupite mukandinenere ku polisi sobone sinifuna kumangirira pa zinthu ziwika zimene zozoya imene ndeyiti isome vuto limene anthu inuwa masiku polisi makakanda munanu kama uje kwamba matengerana makatapira basi tenu ulendo ku polisi tenu ulendo kwa inu ndipo polisi ali pa chintchito chovuta ndiko basi mambo yanga national security akulimba ndi zacha ine ndio sinifuna iya kuyankhula zina zache kauya ukali mauja za TikTok zitayambule basi mfamu ni mangisi dukanani inezi bezi dukanani mwaswera daswera mafuna juu nenda juu ni mlongwanga Mesa wana kumpana kwa njangu ko. Ndi kwa njangu ndi kwa mkuno mwakupeza. Ya no alofuna kwa mnyenyewe. Nduko mwakupeza. Mafuna munyanyo manga ni mafuna juu. Juu. Afika kumpanda kwa njangu mumwa una juni yoyo. Juu sina kunzi wasi. Kakuri kandani sina kunzi. Mbamu mwaswera bani? Sina gane yote. Taswiraso. Ambuye babu ino? Ndawi zonse. Ndipo ndawi zonse? Ambuye ngwakwena. Irutu mwalipo. Ndipo nijikadwe yake. Ndawi zonse. Irutu mukuoneka mtu opemphera kwambiri. Okay. So kupati mpita kuti? Mufanzanga munyanyewe. Tinga makagwa kuona kuti mfuna mnyanywa? Yeah. Ndipo mapangatu bwino. Ineyo ndi senior superintendent Pastor Bison Muneremba. Amalemba ndene. Ndikuzani. Ndipo mene mabwera cho chimweti. Ndakhaeneo ndikusakuja. Kuti amene iyo amene machito mnyanywa iyi amuziwe mulungu. Sopano kuti mabwera kale apapa yokizaenda bwino. Chipita pange apapa mumbeserete. Fa mulungu amapereka mpaso zosiyana siyana. Mbona mkonda kuona ninuyo? Anzani lwambira Bible. Anzani lwambira Bible. Sopano. Nangitonji mnyanywa amakhala kuja ndiye inu mafuna kuti mpange chonchi mubwerere pang'ono eti ameja alifika kampasa ulimbiso manifestation kapana uja ni professor eti ndikamuza zonse zipa bazita zina nje ndani Prosper nini Christopher Prosper kano ambira walizo ndi Prosper ndama kuzambira makuza kuti ndi Prosper zina Christopher ya zina tulimene ndi zina la Bible ifa kunena tupo kuti Prosper kaka ndi mtu ndi Mungu wangalisa Mungu wangalisa sopano bwana Prosper ukuli munyanywa mwanina kale ndiye chimechita chitika hapa mbwerere pang'ono ndikufuna kuti amene ndikamuuze za professor ndikamuuza kuti wapadera kuti no ambuye wandionesa chinthu chowapadera kwambiri moti lerolo mulandira ndani mulandira zanu chifukwa mulungu akufuna kuti inuyo mndani yeyo mtumikire kuti mulungu atipasene professor pate bamba dera kuti no mutani sopano
ino muchoke pano ndapoza ine ndipajani ndi ndipo sacho wapasewera baba ndo even pano ndi even yayi amene jachepa usia Meja senior ndikuza munena kuti pamuzi panopo anthu akupanga ma business akuli ndalama pamuzi panopo samaya maso amabanja ndakuwa pesa ndani ndine so pano ndeti pange choncho kuti ndikamuzi unene lumenewo so niyo chimwe mungapake teno lwera ndipala kuyenda kulera ko wanyeshi ya nongasiko mjanja ndo ndifandika muzi sasa Ngale. You're going crazy, net. Tani kuna chifoja ni? Upe msalade. Chifoja ni kuna Sandra baka tena kura baka tena. Loose. Iwe, ndio baka tu wala. Mubenga. Oho. You're going crazy. Amina kimi msanjika. Mandu wale napati. Kwa tema kutoka pale pajambo chakalero hadi pilimambo. Ukamuza ndakoni na bomba bali watu kupaka kumenya. Hey, Prosper! Kaje takabele usabuza mtoni. Prosper! Wanaona basi. Nakona nalipa fupi hapa babu. Sina kwa nini kutali haya. Karibu nilipa hapo ya timu yangu. Mwana ukula timu uli kana panga mafilm hapo hapo. Yes. Prosper! Yeah. Unyenyewe. Welcome. Lebo handira. Ndio ndio mama. Wafikadi? Ndafika ni tu. Pia nyumba ni nini? Okay. Maka ngone? Okay. Hai. Wakamodo ndi bana? Okay. Okay. Shuhad, ujaondoka kunjira. Yeah. Zabu hino? Zabu no. Ya kusowana basi. Asi mulungu sada ya waki. Kwambie. Takuma nasu. Ndipo amole sale gana. Kutoka ni makapa nuko. Okay. Yetu. Maka nyumba inoyo. Nyumba kunombele. Eti? Yeah. Yeah. Nduzu wenda. Zote azotela. Sani kale nijaru. Prosper. Unyenyewa. Yeah. Zikuesera kwa si. Yeah. Kutoka mulumuru makanda akazawi. Okay. Ni makandi Tiffany. Amene yoyo ndi ngazi wa Sasoka. Yeah. Ndiye pali ndaziona. Yeah. Amene yoyo ndi ngazi wa Chiphwanya. Asi. Ngale. Sima sewera. Moyo kwa. Moyo mpavu. Swara lazima mpavu. Magoba yadakira ni musika kudai. Sika kudai. Ndimande kuti atifanisha. Ndiye akaza aswasoka. Okay. Ndunagana zibwini siko. Wasera mnyenye. Nasera kunugaye. Wasera. Usikongo mbili. Hai chabu. So wana zikoma zanda zona zobeza kababeli baini? Ndizimene mafuna kuti ndiye mkulowa zicha. Ndiye naona kuti amapita kale. Wabajaira babeli baine iye kungotenga zikoma zake kuika ababa ali kuti kwe iye. Yeah, ndasi hapo ndi. Walo chipinda kwanga. Ngati ndalo wapo? Ndio wasiyako kwa. Next on Jangu Comedy Series. Shoko. Kumufanya lazima amapanga zimezo na shoko. Mokuisa ni nchilo zokuri azibombo samene kakugwira basa zime nkhanenga pana mesho shoko pompano kukusuzani kusuzika muntu wa mamuna apa so nizokuzana niyo makolo pamene po munazona niyo shoko sizikuteka zinthu alamano achikwanira namangidwa azindende nyimbo mwini makhali sinaliso yawo indeni wakeso yakulalatira kwambiri ineyo tengogwira ndewa ndisowa ndeka ndipange bwanji nikuwa ndikuimba ndifuna kuti niyo munthandize magazi nanga nditani ndifuna ndimene ziyende bamungo ndigira transport ndizibwera panga osadandaula awanda akazi amangulubaluba nyinji uyulu alipana ino mudana akazi ukhakogona kumwe kuushoya ifamuna sikudana ifamuna ukaziwe zozo kuti chifo chote nyumba okulipira ndiweyo uzindizuza famili bukuzuza kuti bati ufuna uzindizuza munomo chifo chote nyumba okulipira ndiweyo akazi awiri kugona palifuti ifamuna awiri kugona palifuti uyu sukudanga swe malo ine ndilipo ndizanga wona kuti yeye tinazwana kale kwambiri basa malaku bai iwe
ndinamva kale zambiri za iweyo ndosandinyasi ine si munthu wokuti uzindwalira kunoku dziwa lindwalire iwe sondwalire ndipo ngati umazitenga ngati dolo kumpanda kuno ongosankha malo ndi nthawi lijapanepo zopusa ni madana nazo ilani town ana masikini ukasamala ndithu